Pvala leo tsipviri udja unu ndjeni wone mbapvi ye namna nyumba ikao nde iliyo, mana pvala tsimparisa Bijou, ha balela clé hanipvesheya, halafu hadja hanambia ukaya wasa ngwa déménager hunu rangu de le 1er décembre. Halafu, bon, mimi tsika tsipasha tsika Ndzuwani, hata mbe swala ko niparisa, na mi tsi traîner swafi iho. Halafu tsidja hunu, tsidja tsihundru, mana waneleza kari nyumba nge liwao ni mwantsi. Exactement, sa inu Mungu ono kaiminyi haza kweli swafi. Kamrado angalia, mwantsi wo uli no nondo nyumba. Halafu, yani, dégradé haza kweli. En tout cas, tsidja tsiparisa wala mwananyasi ole kaya odo ko kaya kana le fuko la hola, tsimparisa pvanu. Halafu rionana, haneleza ka wandiso déménager depuis le 1er décembre, wanu Bijou na mdrumshe wahe. Seulement yabaki wana pvaha docteur na pvange harimwa ndzia za upashia, heli na yele na yanambilwa. Na we ngu ntsaho shari karionana juzi haka garini, hamba ngaridjo onana tsena, besa mdjanu masihu. Halafu muhimu ntsu kangani udjulize ukaya, apvaha eta nyumba iliyo nge lazimu ilekeziwa rangu. Nge wakati ila ndo tsahe wandru wadje ndo wanke wana Bijou hasa waroha. Docteur wahe tsu tsena nguroho. Apvaha ulo pvandru ya mwandzani wa hola, kaende fuko la hola. Donc, wapvasa inu, yeye nge prêt ufanya hazi zinu, sha hadjo handza, yani, udjo handza nungu hindri swafi ili uteze hazi ndziani. Ni ma contreplaqué. Ewa, ma contreplaqué, yao. Na mairie, hainu wamenyi harosha. Ngofikiri, ezi hazi izo djo karimwa rali ngapvi djao, heli, la heli wana. Heli nona nyumba, ilazimu kaya wa plus de 100 000 francs. Ewa, d'accord. Ok, apvo hainu ngamdjo mbesheya zaidi message inu. Halafu wezi djo ka pia ngaridjo huka en contact dasi nawe. Kati la ndro waone na mndro she. Yeye ngofikiri ke kandro salekeza ngo shindari ondro parise ondro haraka warenge hunu. Ok. Bon, yapvo nde heliyo. Muhimu ndo ukaya Bijou, ani, tsika tsimparisa iski yu hadja hanilipvisa 1000 francs tsi verser harumwa konti. Donc, wapvasa inu ngamdjo fanya ze konti. En tout cas, mahala aliyo ngamhudjuo. Si unana nadi haku, parce que apvaha inu harende ha chauffeur wa sirikali. Halafu si unana nadi harumwa omo ndziani yo. Donc, hanege hata ministère yafanya hazi ngamhudjuo. Apvaha, izabaki apvaha, ngamdjo djimettre en contact naye. Sha mdjano ne docteur tsena, mbwesele lumasihu. Wakati la récupérer hindri nalo niyo, ezidjo ka tsena, ngaridjo djuzana après.